Allez, Boram. Je dois aller au marché tous les matins. Pourriez-vous prendre soin de mon bébé? Juste 1 heure. Seulement 1 heure, s'il vous plaît. Merci, Boram. Prends ça. Merci beaucoup. Que dois-je faire? Je ne sais pas comment m'occuper d'un bébé. Va dormir, bébé. Pourquoi pleures-tu? Attends 1 minute. Hey, buddy. Peekaboo! Bouboubou! Amuse-toi avec cela, bébé! Miss Polly had a Oh my dog God. who was sick. Quel est le So she problème? called for the doctor to come quick. The doctor came with his bag and he knocked on the door with a rat-a-tat-tat. He looked at the dolly and he shook. Joue avec ça, bébé! Miss Polly put her straight to bed. He wrote on a Allons, vite. Tenant! Attendez 1 seconde! C'est qui? Salut, Boram. C'est qui? Boram, allons jouer au parc. Allez, Boram, que fais-tu? Allons-y! Désolée, je m'occupe d'un bébé. Non. On pourra jouer une autre fois, les gars. Vous prenez soin d'un bébé. Mais nous voulons jouer avec toi. Désolée, au revoir. On peut pas jouer ensemble? Non, bye bye. Pleure pas, bébé, je suis désolée. Pourquoi pleures-tu, bébé? Oh my God. Je pense que le bébé a faim. Je devrais lui donner quelque chose à manger. J'arrive, bébé. Ouf! Tu avais vraiment faim, n'est-ce pas? Bon appétit! Je pensais que s'occuper d'un bébé allait être facile, mais c'est pas le cas. Laisse-moi changer tes couches, bébé. Tu as vraiment aimé ton repas, non? Maintenant, tu te sens mieux. Avez-vous bien pris soin de mon bébé Boram? L'avez-vous fait pleurer? Un petit peu. Il a pleuré? Mais je lui ai donné du lait et j'ai même changé ses couches. Vraiment, c'est tellement gentil.
Merci Boram. Tiens, c'est pour toi. C'est un petit cadeau. Waouh, tu devrais vraiment être heureuse, Boram. Bye bye. Merci Boram. Je reviendrai. Bye bye. Merci Boram. Waouh, je vais essayer ça maintenant. Il est temps de vendre des glaces. Je les ai fait avec beaucoup de soin. Venez tout le monde acheter des glaces. Des glaces, des glaces. Vous n'allez pas croire le goût, mais c'est vraiment délicieux. C'est un chariot de crème glacée. Je devrais peut-être vendre des glaces à côté de lui. Des glaces. Nous avons des glaces. Si cela ne te dérange pas, je vais vendre des glaces à côté de lui. Il n'y a déjà aucun client. Et tu veux installer un autre chariot? Il est temps de se préparer. Achetez de la crème glacée. Nous avons beaucoup de saveurs délicieuses. Ne penses-tu pas que tu es un peu trop près de moi? Je vendais déjà des glaces à cet endroit. Oh, allez, à quoi servent les voisins? Eh bien, ça ne fera rien, parce que mes glaces sont bien plus savoureuses que les tiennes. Les gens vont aimer beaucoup plus mes glaces. Des glaces, des glaces. Des glaces? Des glaces. Hein? C'est un client. Achetez de la crème glacée. Nous avons de délicieuses glaces. Mais il y a 2 chariots de crème glacée. Où dois-je aller? Aigre douche. Chocolat. Nous avons les meilleures glaces. Son chariot de crème glacée semble mieux. Je voudrais des glaces. Bonjour. Quelle saveur aimes-tu? Choisis ce que tu veux. Je voudrais de la glace au thé vert. Je l'ai. Je vous ai donné une autre boule verte. Voilà. Merci. L'argent, l'argent. Tiens. Merci. L'argent, l'argent. 4 $. Les choses vont bien aujourd'hui. Comment se fait-il que les gens n'achètent pas mes glaces? Les miennes sont plus savoureuses. Yummy, c'est tellement délicieux. Déjà fini. Peut-être je devrais essayer l'autre chariot de crème glacée cette fois. Bienvenue. Nous avons beaucoup de glaces délicieuses. Cette fois, si tu achètes une, Pour de tu vrai? obtiendras une de plus. Je vends de la crème glacée depuis 30 ans. C'est délicieux. Ok, je te fais confiance, mais je pense que je vais aller à l'autre chariot de crème glacée. Merci. Allez, essayez nos glaces, au moins une fois. Salut, je suis de retour. Quelle saveur aimes-tu? Je voudrais des glaces à la fraise. Je vais te donner ici une autre boule de glace à l'orange. Pendant temps qu'on est des glaces. Voici une boule d'orange sur la fraise. Orange. Et du sirop aussi. Voilà. Oh, ça a l'air délicieux, je te remercie. L'argent, l'argent. Tiens. Merci, bonne journée. Au revoir. Comment se fait-il que les gens n'achètent que ces glaces? Ces glaces sont-elles vraiment meilleures que les miennes? Je devrais peut-être essayer ces glaces pour savoir. Je voudrais des glaces. Bonjour. Quelle saveur aimes-tu? Je voudrais un cornet à la vanille. Vanille? D'accord. Donne-moi une grosse boule. Encore une deuxième boule pour toi. Ça n'a même pas l'air si bon. Pourquoi les gens aiment-ils seulement ces glaces et non pas les miennes? Quoi?
savoureux. Donnez-moi toutes vos glaces, l'ensemble du chariot. D'accord. L'argent, l'argent. Beaucoup d'argent. L'argent, l'argent. Tu dois avoir un camion plein d'argent pour acheter toutes ces glaces. L'argent, l'argent. Eh bien, rien n'est gratuit dans ce monde, mais c'est très délicieux. J'ai vendu beaucoup de glaces aujourd'hui.